Jadi mauliate ma di hamu hasuhutonnami, tarlumobi ma di hamu Amang Sitorus. Dison tutu nunga jongjong hami dongan sahutamuna di las ni rohanta, songon hata ni natuatua na mandok: Magodang inna bulu bolon, denggan ma mambahen sige. Magodang inna anak dohot boru, ba denggan ma tong marhot ripe. Jadi di apala i pe tutu, di apala tingki on naung manjalo pardongansaripeon marhitehite naposona sian tongatonga ni joro ni Tuhan i, nangkaningan ba tontu di las ni rohamuna i, las do tong rohanami na mardongan sahuta. Ba tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat ma tutu borunta on hatop dililiti andorna, ba songon hata ni natuatua, ba di tubuan laklak inna, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma borunta on dohot helanta on, sai sahat ma tu saur matua. Jadi songon naung tasepakati tutu di hita na mardongan sahuta, na pasahat ulos do hami dongan sahutamuna, alai adong ni i singkat ni ulos, holan sada do ulos herbang naeng sipasahatonnami tu hamuna. Disi nunga dos ni rohanta i, jala uli las ma rohamuna. Molo tung tu pengantin pe annon hupasahat hami dohot songon singkat ni ulos naeng sipasahatonnami tu hamuna, las ma rohamuna ate amang. Jadi, i nama di hita. Jadi i ma tutu di hita, i ma tutu di hamu parmusiknami. Alai pasahat ulos ma hami dohot singkat ni ulos tu hasuhuton dohot tu pengantin. Ba adong pangidoan lagu Selayang Pandang inna amang. Hamu ma dohot na hombar tusi. Mauliate ma.